Kardom. Longle patta jongsi ave pon, kardom, alangliphan nelitum aphan kemesen kanam nai than ponpo. Laso neli nangpathan pon kipi kangtungji. Lapen alangliphan tame party amen pen kalilo, alang tame inut Karbi. Alang ka video pen alangliphan pi ponpo, alangli men Rensing Ronghang, alangliphan si lam kejai pen apor pi pon. 1951 aphi kevang, 1952 aphi atum aphan ke ladak abangke land right pen chenglok patta anta ingthan lapo pusi nanglitum kaningje te. Tangte konatlo patta pini anta la ilitum patta abang pipo si ingthan lapo pusi non anta patta pipo. Laso patta abangke nangtum review kori thusi, lahai patta abang 1951 an kevang amonit kalima kalang abangke nanglitum ladak abangke verification pame. Alanglitum aphan verify nangpo. Neli inut lipso. Neli Hidipi, Bokoram Timung amekar. Neli longle, neli arli anta, nephu, nephi, nephusar, nepho, ne, non anta nehem longle patta avelang. Sitame, atumi pini ladak, sana chiyorchot, pini ajui chiyorchot atum pini atum ke longle patta, longle chenampo, hem chardon chardon chikim. Konat Bihari ma Bangali ma alang Tuliram Ronghang Karbi si kechokche. Lasi Karbi si kechokche. Nangli jongsi Karbi pulo tangte, Karbi akhei atum, neli kachini Karbi aso atum, laso kachesong, ane tang kopi apot pini papling kachini abangke ilitum aphan. Komatne Bihari jongsi inut dak lamthe pheningjelo pulo tangte, lapen komatne Bangali jongsi pini inut dak lamthe pheningjelo pulo tangte, Tuliram Ronghang ke kaphere, ari yang mithu eti. Kaphere. Office tame nelitum ke kopilo. Aphi ingthan yang eti. Nelitum ke, Tuliram Ronghang ke. Neli kaman pensi kachesong ma. Mate nelitum pini Karbi akhei atum ma. Riso ekdam pini chenglok. Karbi Anglong arat kedo-an Karbi atum phurpak kachesong. Nanglitum song throk. Pini arni lamthe pheningjelo hilang Tuliram Ronghang pen. Atum aphan isi nangtum chingki hai pote. Lasi Tuliram Ronghang Karbi ma Bihari ma mate Bangali lo. Itum ke chuta chuche juna. Jongsi Karbi pulo tangte, Karbi akhei akemang, Karbi akhei, Karbi arat akachesong abang nangpapleng pisara ro. Ilitum akemang lalo. Jongsi nangpapleng pi thekthe pulo tangte, nangli CEM Karbi Anglong, CEM apu pen Supreme Court pen ta kehaitang. All India PGR VGR election la Karbi arat atum ning sampo. Nangli jongsi klem thekthe pote, nangli kechengsi nangli arpu pen chingno. Tuliram Ronghang. Supreme Court kachedang tanglo, Supreme Court pensi order dotanglo, All India ta eviction nangji puke. Tuliram Ronghang mate kinukpik apot ma, neli karju angtu. Page number 15 along nangli. Tuliram Ronghang kinukpik apot ma, labangso PGR VGR along eviction haihedet ma. Tuliram Ronghang kinukpik ajoine pen pini Bihari Bangali aphan, non-tribal atum aphan longle patta pivaret ma. Neli karju angtu. Lasi ilitum abang. Tuliram Ronghang akehai. Jongsi bang akhei nangli jongsi resek pulo tangte, Karbi akhei atum kachesong. Council aphan gift pidam nangkok. Sixth Schedule aron ateng pen. Lapen ke non-tribal aphan kedo-an nangli longle patta keron tang non an puisame, labangso longle patta pen than erno. Ajakong pi lapen prajin pen dak PGR VGR along along council along eviction pisirang lo. Nelitum akemang ke lahelo. Lo masi tokdaklo. Tuliram Ronghang kaningje apar isi melo. Social media along atheklong abangphutin, arat atum atheklong, Karbi Anglong arat atum theklonglo. Laso PGR VGR kachesong atum ke drama chok. Ove ko-an lo kachesong nang. Hala Bihari atum, muna Chonghan kaningje alam ta phere. Muna Chonghan aphan pilo nang drama chok. 5 crore. Tuliram Ronghang, nangli sokto, nangli